Саскы үтүү маны керекүннен күндүк өрөөчүлөр. Бүгүнгү бийлиге керени керексек бит. Ол курдук икенники кемнерге тон үйө сайдыты кардыытыгар сөптүбэхеннерен сүрдө галбах себекки салондар арылалар сахасерин үрдүнөн ол курдук нюр болуу гареми себекки бизнеге. Себекки үйнерин чечилирин курдук сайда турар дек касөп. Отон бир бастыгы кардыынан бу себекки жөрбөтүн оңорор, арас бу кере жөрбөлөр оңорон жону бердир. Сүрдө очугай Флориси деле бигманна эдеркен ылжыттахпыт. Тиби Евгения Спиридонова себеккитин салонугар ылжытты турабыт текке. Ону бүгүн же Евгения бейтин мастер сыттыбатын, Флорис идетин баалабыт бейтин отон хөбүлүр жарыгын бияка көрдөрүйөгө. Ол курдук сүрдө очугай жерекен себекки жөрбөтүн таңандаарыкпыт. Бүгүн чоңну көрөчүлөр бидигер бийге ара себеккиттен турар. Жерекен себекки жөрбөтүн оңорон таары битти. Оннук. Сеп. Билген оттон төһө бу флористика идете, флорис идете же төһө устугунду, судургутунду оттон мен колур бар көрөк кот як. Евгения мен үрөт яңа. Наха бартты бу кеп маган болбатын курдук, эсе ордук ту хара маннык акцент урок кади бу кеп тыгар. Маннык бу хризантема помпонная ден. Наачу эжиннах. Эрде эппитимди поштучный болар боллагана нечетный болох тахтен олигин би үст хризантемалах бити он тагай бута нечетный гыныкка ачаны үст юманны хризантема ага лилиялыкка так онна диантуслыкка по-другому гвоздика по-научному че крытык этака диантус дианаттанар ха чой байтык хымна аспай лепестоктор дахтар бу иристер. Бастаны енді білімнек қаде. Бұл үшой бағай онына декоративный зелен бар. Лук деп. Лук обыкновенный. Кергетеген. Үшой баты кергетір бұл букеті. Гербералар бұтын тұттыққа. Себекке араға бітті. Онына бері ұзақ. Білген ұттына ақыржық біле араға себекке барды. Қолы бұра ғыры қойды білінен біле аңардас. Ұрғызы болуын қас бағара арас көрігі, арас жүгіні. Мұны қол бұққа бөбітте. Фуд букеттен біле олық атын ханға қайысқа қолы бір маңында нүр бағарылы өтәде. Ол қайдақ келбітейді ол? Фуд флорист. Қолқуе идея та. Аға, фуд флористика болығана деніме тұс пөй өрек бар дегенен. Оның болығана бігі гибәбіт, бігі Спиридоновтар жегіргеттірі. Икітігінші хүр бұғыл ғағалатық бұтті бұджалы бұтын. Оны ол ғағылыр бұтығыр. Бастан ореховый букет и фруктовый букет оңыр бұппыт. Он тұқай бұтын сразу же атылас бұттыра олеген маңық деген апыт. А кіжік тағаны маңық сфера нүрбаға оға бітті олеген интересіне бағай деген апыт. Вот оның жы икі букеттан бігі жайлы бұт бар бұта. Клубника бұтын бәбіт хайынай оларды бұт. Блин, уже хакастары хаджа бұт сажынцылар бұтын. Бұлырым бұллағана 300 ұғы оларды бұт. Бұл 500 тен бұланды хаджа бұт. Основание вот лилия болар. Лилия вот он тула биге аргитектах бит хевекилер битен. Олата спиральная техника ден болар. Тута вот. Бастан зелень мытын ылы вот. Зелень мыт канеттен биге лилия вот он уже эрген барых тах бит. Остол горан турок кун хэп. Удобный боларын курдым. Ван хевекеген каратык хагырды хагырды. Биге ара суревин нагынакка ха. Лилия боллагана оннук букетка орду күчөдө көстөр. Кол бир көрдө качып чыгып а курду керек. Аңрыр гыры хан. Сый хабар энереби. Манда кергехта. Допустим, лилия бу жерде. Бу? Көрү бу? Манда барани. А, лилиян тура тула де. Ага, лилиям тула биерги эргехта. Отчоңнары бир де спиральный техника хатынар. Ол харар батын оны уу херин курдук. Крыга джиканада. Бухым нагас стебелля хебеккилер под углом 90 градусов крылалар. Антон розалар уже кытанах стебелля хтарып под углом 45 градусов крылалар. Дук. Ага, манны курдук. Хин туғара хатанна. Хин туғара хатанна. Это чейде? Ага. Блигин хайяқ. Ааа. Ата, зелемудин тюра тюра бітті. Маа бүгі хоқтақты. Ага. Зелень, техническая зелень курдук полохта. Ой. Да ничего. Блин, поехал бы. Поехал бы. Манек.
Ага, он икки крарыр манды. Байдывыт бирді, икки та байдывыт. Креплейдывыт, он то неме үстен бывайывыт, илихнер. Күскава байярды онна. Күскава байярды. Мені ары қойу болу ба? Ага, қойу ба болу, іші ба болу да. Бұсикатыр ден, мұнна техника безопасности көрілен надо. Ылавыт. Хевекке бар. Ага. Дәрі? Үйдігінде роза бұтын под углом 40 градусов. Роза стебелі бұғыддер. Оларда 40 кердім бұлды. Ага. Онтан көндір хевеккелер? Көндір хевеккелер бартын под 90 көбіс көнігіна. Көбіс көнігіндік. Ага, кроме роз бартын хайы. А тон биге үксүн длина тан калар хатыбыт, потому что длина ми угуна ми букетка на улаханарола оннюр, жан угун букета хор тон багараллар. Ото болата хаме холобра кылгасарах понен кемидем. Ага, криевыт. Тенни бит он дука. Махачуге иделя хавиккинди жени холобра. Хевекки бугар хаджагын. Спасибо, Аннута. Нахочу говорить, что хевекки бей, там гардас били. Кихи ханатын көтегөр. Кихи настроение, там кихи настроение. Бюре көте, холобра жонго, шугайге, холобра үйрүгө көтүгө, киндер үйрүлерін үлестер арас букет оңырын тахарыр болланды. Анан жақсы білі үшугай бай идеде бұл флористен. Білеген холобра әдер оғылыр көрен бағарыме. Күджікті маның жарқтаны қойпы бейт холобра бұл. Республика бүтті бәр хүрағаттан жүкүскайтын өсі ұрақ мүнір бәрі кәрмандық. Жарықтан ұраға әдір оғылыр бағылыр әбейтен көрі өқтірі. Сиба. Олыбыр сиба қолыбыр болыр бұ. Аха. Бұ остол бұтын бігі тұқтен. Лицо флористы дейбіт. Олеген постоянны ұрас тұрақта. Тұқтаны ұрдық қосып бек хақ қоқ болып бәрді. Ага, халлан курдук. Хайынгы курдук халланы санатар. Ага. Кайдахпары тутук кахап, да? Кайдахпары тутук кахап, уже кейбетін фантазияттан упаковка дегенен. Облеген, бир вид упаковки көрдерем, хэм? Букеткін, например, икен бир упаковка лақкынаққа, да? Лақкынаққа. Холы бірен көрдер, мен оны түстен көрем. Хорошо. Бир... Лигеллы вот, ламбарам бо диагоналин, ламбарам вот бо правой это та волога, бо кепа кена, маннук. Маннук. Он на бо маннукура вот, бо треугольник уехать тут я гадерен курдук. Уехать тут я гадерен маннукурдук. Бо маннук. Наха аллара, наха уехать гадже хухта, курдук уехать тарыкка. Во. Ага. Это не. Ламбарамыт. Оны бұл точка связки ден бар бұлықта букетке бәе. Бұл точка связки бұлықтан отой хүтер бәп бүт. Бұл байды керем тұға. Бұл упаковка үрдітінен әме бұл хірбітінен тұтықтақ бұл. Қайдақ ба? Оғаны ғулыр күрдің. Оны бұл ғулықтақ бұл букеті. Білген иткіз левай сторона атын оңырабыт, левай өттүтіп. Әмей маңы тұтабыт. Аха, но только хамас өттүтігір ұқылым ноқпыт. Вот, аха, әмейк. Онна ұтары көзәк. Аха. Ғачы. Үші ба болын тағысты жаға? Оны ме байын кәйім? Байын кәйім, да. Күлгі сауыз бұнның да болу. Бүкет үс частын тұрар. Төбеті, талиеті онна атаға. Бұталия тәден точка сияскі та олар. Білігін, аға, білігін атаған ұңыра бұд. Бұ аңарынынылар, бұ аңарынынылығын. Оны ғына бұд, ұра бұд.
Кузьмичева была. Блин, лента вот она ловит. Күннеме кірісек қын әп, лентаттан, қайдық лента бастар деген алып күна. Қасты ленталы қын әп? Аха, үш ленталы өт, әбөтшіне бігеге. Үш әңгін ақ болыр. Аха, үш әңгін ақ болыр. Мұнлык. Мұнлык. Оны бұл бай бұл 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 бұл. Аха, байын кәр. Ағыз бай бұл. Мұнлыкты. Что он на блин тенниген? Отсюкуске. Отсюкуска баем берекан. Бидде. Бидде. Он на блин креет ее конхеп, тенниет ее конхеп. Вот. Блин, мы кепот он камера бит. И мы ливит он. Иген кратит камера ка. Да. Букет подбелен. Ага, букет подбелен. Угу, белен болла уже. Мегана варатай букетын нагадчигай болла хэв. Кас туғатай колористиката, спиральная техниката, отой оғобай дегатанна. Бастыкы хырыгаде дақ отой оғобай букет тағыста. Мақтал Женя. Айяқа мақтанавын, нағачу дек білі көддерін тұраңын, кепсиген, онынтын. Кеге қайдақ маннық кірхығабай, маннық кере, маннық. Нағачу кейіндарын ебеккілері қатай қоғайды. Қая бағары керен ғараттан себекке жүрбеті қая бағары керен ғарға бастар. Қая бағары керен ғар керге кірдеққа. Оныттан көрәтшілерге әсі төгіл бұл сасқы өте маннық чағыл күнге әйгеттен ебекке күрдіктірімді күлі бүйірі жолуғ болуңден бағана алтын керді біт. Бейіға бүгін бейрі Евгения Спиридонова лжетата, Женя Аситихилері бағарабыд, енекетін өстедағаны жону өрді көтіте тұрар бұл нағачығай салуының хебекке хитәхірі дейі тұрарын күрді көсті тұпса, керкея кәне тұрды. Барға мұқтал. Күнді көрәтшілер өте маңы өрібілері бағарабыд, шағыл сасқы үшігай настырайнаны өрі көтесіл жың. Чәген болың аныз